Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kunali mafunso anayima nduna za umoyo akhumbize ndayima magajeti awo aja ndapangaso bwinobwino mpaka na aspika ananena kuti ndakuonani, koma alolera kuti mafunso onse aja athe osandipasa mpata. Ndazisiya, tinapita ku health break, ndabweraso kwabwera nduna a transport, ndayimikaso point of order, alankhulaso mmene mujazili pa Hansard, mukhoza kachita check kuti Blantyre, I see you, I will recognize you just now. Mpaka na aloleraso mafunso aja kutha kuti ineyo ndisafunse. Ndeno ine ndimadabwa chifukwa ndinayima no kuwafunsa kuti kodi chimene simukundipasira mpata ndi chani, mandisankha kale kuti ndilankhule. Zoyankha zake akuti ndikuchita mwano chifukwa ndafunsa, nde andipasa 105 akuti masiku 5 ndisakhale Parliament. Ndiye mafuna ndiauza akazombo ndi gulu lawo la Congress kuti nyumba ya malamulo iyi si MCP, nyumba ya malamulo ndi awina aliyense. Ine sinabwere kuno kuti ananditumiza ndichakwera kapena kazombo iyayi, nabwera kuno chifukwa anthu akwathu anandivotera kuti ndibwere kuno. Inenso ndikuyenera kupasidwa ulemu nyumba muno ngati member of this house. Koma zimene zikuchitika izizi tikuziwa chifukwa akambirana zana kufocus kwawo kuti anthu angapo kuphatikizapo ineyo asatilole kulankhula. Ndinaziwa kuti lero sandilola kulankhula, ndimayimira dala kuti ndione ndizoonadi, ndiye mwaziona nokha lero kuti sakufuna kuti tizilankhula. Koma chimene ndimayimira ineyo kuti ndilankhule, ndimafuna ndifunse dziko, ndifunse boma kuti lilankhule zoona ku dziko. Zana tamva president akunena kuti akusazika kunena kuti akufuna apite ku Dubai akagule mafuta a dziko. Ndimafuna ndifunse kuti kuyambira liti president wa dziko akupita akagula mafuta kunja sizinachitikepo? Tikuziwa kuti kumene amapitako, kumene akupitako sikuti akagula mafuta, sikuti akagula mafuta, koma akukaona zinthu zawo kumene kuti kuzoti agula manyumba ambirimbiri ku Dubai akuyendera zimenezi. Tinalibe forex ndifake nakhala pansi pano, bungwe la WFP ndi bungwe la ku America atipasa $, kuti tigule chokudya tithandize anthu athu. Akutenga ndalama imeneyo kuti azikayenda nayo. Izizi ifeyo sitilola, izizi ifeyo ngati Malawi sitilola. Komanso ndiauza akazombo kuti iwo ndi MP ngati ine ndemwe, palibe chabwino chimene timachiona, palibe kuti iwo ndi wophunzira kapena kuti chani china cha iye ndife chimozimozi. Tipasane ulemu ngati tonse ndife ma MPs. Nyumba iyi ndi awina aliyense, si achipani ya. Tikabwera kuno azitilola kulankhula, ndifake timalankhula ano kwa inu kumakhanga tife achipongwe. Ndiye 5 days Blantyre Southeast, resume your seat, please. No, resume your seat. Thank you so much. We go to question understand number 14. The people of Mulanje Southwest. Thank you. You mentioned that you recognize me. Honorable member, your leader is standing. Respect him, please. No, it's a point of order. No. Your leader is standing. We No. don't respect anybody. We are standing in a point of order. As a member of this house, I have the right. Unfortunately, we respect our standing orders. We respect standing orders. Thank you. It's a point of order. One. Second time, Mulanje Southwest. The powers to appoint is on the chair. The powers to select is on the chair. You don't have the powers. You don't have the powers. 105. Blantyre Southeast 105. No, 105. 105. Sayadams 105. it's a matter of yes. 105. Not this chair. Not this chair, please. I've got the right. 105. 105. 105. 105. 105. 105. I've got the right. I've got the right to recognize me. 105. I also have to be respected. I'm a member of this house. I'm a member of this house.
105 will be back on Tuesday. Thank you. You recognize me. You recognize. This is not MCP Parliament. This is for Malawians. What's a man of place? I've got the right. I've got the right to be here. I've got the right to be here and to speak. You recognize me. 2 times. You promised me to give me the report. I didn't want this. This is Malawian. He recognized me. I've told you to go out. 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 First Deputy Speaker, sir. First Deputy Speaker. First Deputy Speaker, sir. First Deputy Speaker, sir. Matter Southeast, I've told you to go out. First Deputy Speaker, sir. I've told you to go out. Obey the ruling of the chair. I've told you to go out. I'm adding more days. I'm adding more days. I'm adding more days. I've told you to go out. You have to respect the chair. The chair has the power to select. No. Leader of opposition, that's your member. That's your member. Leader of opposition, that's your member. Let's try to solve this matter amicably. 105 out. Kunali mafunso anaima nduna za umoyo akhumbize ndaima magajeti awo aja ndapangaso bwinobwino mpaka na aspika ananena kuti ndakuonani koma alolera kuti mafunso onse aja athe osandipasa mpata ndazisiya tinapita ku health break ndabweranso kwabwera nduna a transport ndayimikaso point of order alankhulaso mmene mujazili pa Hansard mukhoza kachita check kuti Blantyre, I see you, I will recognize you just now. Mpaka na aloleraso mafunso aja kutha kuti ineyo ndisafunse. Ndino ine ndimadabwa chifukwa ndinayima ano kuwafunsa kuti kodi chimene simukundipasira mpata ndi chani mwandisankha kale kuti ndilankhule. Zoyankha zake akuti ndikuchita mwano chifukwa ndafunsa nde andipasa 105 akuti masiku 5 ndisakhale Parliament. Ndeno mafuna ndiauza akazombo ndi gulu lawo la Congress kuti nyumba ya malamulo iyi si ya MCP. Nyumba ya malamulo ndi awina aliyense. Ine sinabwere kuno kuti ananditumiza ndichakwera kapena kazombo iyayi. Nabwera kuno ifoti anthu akwathu anandivotera kuti ndibwere kuno. Inenso ndikuyenera kupasidwa ulemu nyumba muno ngati member of this house. Koma zimene zikuchitika izizi tikuziwa fa akambirana zana kufocus kwawo kuti anthu angapo kuphatikizapo ineyo asatilole kulankhula. Ndinaziwa kuti lero sandilola kulankhula. Ndimayimira dala kuti ndione ndizoonadi ndiye maziona nokha lero kuti sakufuna kuti ndizilankhula. Koma chimene mayimira ineyo kuti ndilankhule ndimafuna ndifunse dziko. Ndifunse boma kuti lilankhule zoona ku dziko. Zana tamva president akunena kuti akusazika kunena kuti akufuna apite ku Dubai akagule mafuta aziko. Ndimafuna ndifunse kuti kuyambira liti president wa dziko akupita akagula mafuta kunja sizinachitikepo. Tikuziwa kuti kumene mapitako kumene akupitako sikuti akagula mafuta. Sikuti akagula mafuta. Koma akukaona zinthu zawo kumene kuti kuzoti agula manyumba ambirimbiri ku Dubai. Akuyendera zimenezi. Tinalibe forex ndifaka nakhala pansi. Pano bungwe la WFP ndi bungwe la ku America atipasa $dollars kuti tigule chokudya tithandize anthu athu. Akutenga ndalama manager kuti azikayenda nayo. Izizi ifeyo sitilola. Izizi ifeyo ngati Malawi sitilola. Komanso ndiauza akazombo kuti iwo ndi MP ngati ine ndemwe. Palibe chabwino chimene timachiona, palibe kuti iwo ndi ophunzira kapena kuti chani china cha iye ndife chimozimozi. Tipasane ulemu ngati tonse ndife ma MPs. Nyumba iyi ndi awina aliyense si achipani. Si achipani ya. Tikabwera kuno azitilola kulankhula. Ndifake timalankhula no kwa inu kumakhala ngati ife achipongwe. Ndiye 5 days
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.